Dyma Greta dwi. Dwi efo'r apprenticeship yn y BBC, efo'r production. Dwi wedi bod yn gweithio efo Radio Cymru dros y 3 mis diwetha, efo rhaglen radio dros Frecwest. Dwi wedi bod yn gweithio fel rhywbeth ymchwilydd, so just ffonio pobl fyny a ffindio gwahanol stories, a mis Ionawr dwi'n symud ymlaen i weithio byd teledu efo directing a producing. So really edrych ymlaen am hynna. So dyn ni'n cychwyn y diwrnod efo cyfarfod am ddeg, a wedyn yn y cyfarfod hynny dyn ni'n edrych ar y storïon sy'n torri, a wedyn mynd ar ôl wedyn pobl allith siarad am y peth neu rhywun allith rhoi safbwynt nhw i'r stori, a dyn trio cysylltu efo nhw a bwcio nhw ar gyfer diwrnod wedyn, ar gyfer y sioe bore wedyn. Dwi'n meddwl y peth gorau i fi oedd wneud yr shift cynnar. So o'n i fewn yn gwaith am 6 yn bore, ac o'n i'n yn y studio wedyn yn gweld sut oedd y rhaglen yn gweithio, a gweld sut oedd yr cynhyrchu'n digwydd. A i fi'n bersonol, mae well gynnau mwy yr agwedd o cynhyrchu a wneud rhywbeth yn hytrach na eistedd o gwmpas desg. So oedd hwnna'n rhywbeth mwy hands-on, nes I really joio hynna. Mae dod I sgil yn really helpu o ran cael just break o'r gwaith I just meddwl lle dwi wedi cyrraedd o pethau, a just gallu siarad. Mae'r staff I gyd mor really nice, a da chi really just gallu siarad efo unrhyw beth efo rhywun. So mae just gallu cael y break na a just fel refresho mewn ffordd lle ydych chi ar, a wedyn wneud rhywbeth cwbl wahanol am weithio sydd yn reit nice hefyd.